atu i le nei tūlā o le afiafi. Ia fo i tātou wa tunu ia i le taimi fo i o tapo i ngā afiafi. Ia mawhaasausau o le afiafi tā le suanga. Ia o le nei fo i a afiafi. Ai fia lava e mate o fo lofa whaafero i atu. I lau whaafunga fo i malau mai mo mai. I le nei fo i tūlā o le afiafi. I no tūsa o atu ia whaasara launga. Ia ale i tūlau le nei ia le malo Samoa. Ia mai i le no whangare nei ia po le whale fo i le ofisa. Ia o le soka Samoa i le apia pak i mo ta anei e pei ona iai le whaamoe moe. Ia o le taurunga ina lava o le whaamnatuina o le tātou tūtua tasi e pei ona iai i le tolu whaaso ua mabai. Ia ai pei ona mai mo mai le fuoma whaatasi balo uso atau ma te vaa arua pea i le nei whaamoe moe mai lava le amatanga e tau mai le fiafi nei i le sungu ia Meritiana. Alo Meritiana le unusai. Ia malo fo i le i le nia fiafi toa maaria ma le file mua tato iai. Seu ia orpone, mo ia le toe iai tulanga fo ina e veola iai tulanga mamalu. I le tai ona le o le mamalu. Ioi. A te minu sa o le sko ingo, kei me relax. Sa o le lei lama. O le vaingare na le ia fiafi. Moni, ia o le nei tula, ia e pe ona mo le mamai fo i tua atu o le o maua o lo o whapelava ona ngae mai o tātou malo whalolongia. Ia, malatou malava ua LALO'Ia le nei whamoe moe. O le whamoe moe la le nei, ia, pei o se tūlanga foe lea o le silea au wala e whawhetai atu ai, ia le tātou malo. Ina ia tātou LALO'Ia foe. Na whapea na au pau mai lava i le aso sa, se o mai lava i le nei aso. Ia, fia matala noa, ia tau sasami whaatasi, ia, wa ole pole nei, wa sa aluku lele i ole. Taimi nei ole whaasoa atu. Ia, tala noa whaasamsama noa. Mai tau fo ia Meritiana, so se mea lawe ta pena. E iai lona amatanga, e iai fo lona whaiunga. E te lea ino tātou mafuta fo i polkalame whapene. Ia le iai e whawhelo inga po le e whiafia whapene e whawhelo iai. E tātou ta pena i le amo le whawhelo inga fo le ta pena i pia tātou o i le anga no. E o fwera le whaiunga. E toi iai fo ila ia ta penanga e toi whai e whaiunga fo le atau pāwae ma whaatofa. Tei whapena uma le whaalata mai o le ta penanga le nei. Le fo isa iai Sauniga Aloā'Ia o le amatanga e le i o ina tātou o mai le asusale na whai le Sauniga Aloā'Ia te tala i le tutotas. Ia e sa iai lava fo i Sauniga whaapene i sa whai le toa i taunu mai o tātou malo mai whafo. Ai me se lava o le tātou ia atunu i Samoa nei. Le lana tawalunga ana le la i le malai muri nuu ia Sauniga na ma le TEUTEUINA i fo i LALO le tanga vai o le tātou atunu. Le ala ko i le Sauniga le. Le Sauniga lava e whai tau sanga taitasi pe a mai ia Sauniga tutotas. Le ala vai whaau pea. Ona le tūranga le pe ona e tā ua. Si o tātou toi awhetai e toi e me se lava o le tātou malo le tani malo. Le fionga le palemia ma le kapeneta. Me se o le komite o tāpenanga o le tutotas. Le ala ua iei wha moe moe le nei. Ia e toi LALO'Ia o mai e tātou malo LALO'Ia o lei nei. Bo lisi o malo LALO'Ia o toi fo e temi o lātou whainga malanga ma waalele. Au i lātou le lava tātou te mafuta. Ia le ala wala e au wai mai le fiafi le nei. Ai le ngata i lea. Ia pe ona tāu e le ngata i malo mai whafo LALO'Ia. A le lau tele lava o le tātou atunu uia. Le ma whai ona maua lewa noi o mai ai. Ia se i toi patia ma whawhitai ra ni e fiafi. Ia pe se teimea mei ia se saunoanga fo i ia i saunoanga au tua le fiafi nei. A o le hawa noa e tala noa ai, whaasoa ai, o ani mea le lei, o hafu ini vaenga sa mai tau ina tau na whaale lei, ia mea langa mura kausanga fo. Ia, sa, o le taimi neo sa o le lasi ale, ia, na tātou toi tatalo fo e lea ma taptapua, ia, pe tātou toi au lia atu, ia le nātau sanga, ia, malona atu to o tasi, awai, ia o le taimi nei, sa o le sanoanga, fufuanga sa tutupu ma tātou whaatino ina le nei fo i aso, ia ma le nei vai aso, e toe pou wai, ia le nāfo i whamoe moe le tausanga o luma, ia ai mese o ni tūlanga sa whapea o na whale tonu, ia na pau, ia, e mawhai, e mana ia fo ia le whautuanga, na umatula tapa kalama na leila, ia o matula le whale, ia, o nofo, ia mo toe mata, wole lunga tātou kalama, Nā whainga. O titilo foi la ia lea i whautuanga, ia e a vaenga lai whasea mai. Ia e whalau vaenga, ia lai
A mai le whamalosia. Whamalosia. Ai o au. O te fia te le vaenga lea a mai la tu whasea. Wa Ia, o ina whalelea mai ai ia le tatou tatou tua fo ima tatou Sao o le lama. leila. Ia ei la le situa inga whasea na ia wa mamafa te le. Ia, sao le. Ka mero le sko inga whapasi. Save upea ai awale. Ia. Ale. Na e mai tau atu ia le nawa. Fio mai ia le fio ngamalu le malu le malo ia malani masiofo. So i tau nu o foi. Ia awala wale tatou whamoe moi. Le situ langa le nei afi o kara au le lei o le au wala au lia. Ia wawa uma ia la e foi le aloa'ia. La e papai o le tasi. Ia o le alo'a o li ia o tina ia matama itai o la topu le tasi. Ia le la e le official ataya atatou tata whainga luenga le malo. La fiafila nei o ka i ko koso me le train a le silo makua. Ia sau ia ia lisi TEUTEUINA ia manga ofu ila pe vai ofu alvisi ia. Sore aso nge. Ava ia kure kama o ile la ka u ma ngai kire fa pe fa kusa ka ke uma ia match me uma le la ka u ia. Kire ko inga ba inga le fu ile le pe o nge ile fia pe ke. Rongo winga. Faira la makua makaukia ia la ira la irtina. Fa penga fica makaukia ko mala ia la ai be te ma po le ala ko inga style wa pe le tau. O le tu fia fu le tulanga o la ei ko le alo'a me fa pena politasi. A le aso fia filinge. Se mo fai ale pattern al ke raka ia foi le loe au le lei ai. Ia makangi ai sa mo matalas. Fai le mu. Fai ma le pattern. Lei lava. Lena matango fia nei afi. O le tulanga fatai ai mai an tai ona le la se lo mo nei tai le ma se timo pa o. O le la pia le. Mo pele langi le lei o le nei aso. Ma nai ale malu o le aso ia ele asa telefone la wa pe sa tau fa au ni mai le ana le uli ana le la. Ia o mai fola va ele se timo ngana sina ma ulu lava le sa ia. Ia ai wow mai lava nei tula le fiafi ia lo manuia ma solonga me le lei mea o mai tape nanga fo il tatou malo. Ia sa le lei lava vi ele li nei fa mo nga ona e ui lava o tatou e tapena. Ia ai tati fa mo lava me o mai le li le wingo tula mo le tau me fa pena. Ia au te manatu tiana la tu tu longo o le fongo nei po. Mo fa solongo tatou program. Malo lava seu. Tango fia mongo sala fai. Ina wo se tala leo maalie le alo le tui atua. Wa lele wa lolo I fisanga ngi maalie o le ngafo pisenga. Sa fitalia iai le atu tia lolongo. A wa le whamana tuina o le ono sifu tausanga o le sawa tonga o lo tatou malo o tuto tas. Whafo iei pela le vi inga ma le whaftai. Le tatou tapa au sili. Wa o iei le malosi ma le mana. Ai manato le nea fiafi o le ata to ia sa o le va filfili. Ina nei o pa o tia o na to ia le o I mala o le va sa. Pe musu va sa, pe musu va foi le asa. O na fele le o fui o se unga. E fanga talo o to mamalu pa o lolo kata. O te le ngafa tau le maina se fa matalanga. Pe o te fai tau foi fa lo filima. O tau sa ma whainga, nunu atuia whaatini o tau sala. Ai o te tulai atu ma le awa ma le whaaloalo, la vea lo whatau waa, pai ma whonga tau molimoni, o le whionga I le alipa le mea, la auli o le maali atoa le awa tea, o lata I vau smith, ia o pole taitai whono fwoi lea o le komiti o le tuto o tas. Pata alofa ma whawheloi atoa I o tau pa ia, wa whio mai le nea fiafi. Ma lolo soi fo manuia malalangi mai lau sunga I le whawhengainga. Verena Mosa, Powoa, Pio lau whionga I le au malu al malo. Papea tupu matamali I wa poto. Tali tonu lava ua mātango fie. Ma maolunga le afia fi, I lo oto afio mai, ta tau te fie whatas. I le si ui o le pokalame a wale whamana tuina, o le ono sifutu whaatau sanga, o le tuto tasi o te o tātou atu nuu peli. Tau se taimi o na saunua lea o le alipa le mia, tō atu lea o sau tau matu pa alpala, ma tō e whawhetai alo o tau pa ia male mamalu, ai maite na whaelo atu o ongo au te o le nea fiafi. Ai afia mai, su mai, tala mai au.
Ino no le filongia le tatou afiafi o le a pawawa tuai se pamatalanga i le ngana Peritania. Warm greetings and talofa to you all, our distinguished guests. It's an honor on behalf of our Honourable Prime Minister and also the Chair of the Independence Organising Committee to welcome you all to the 64th Independence Celebrations Board. Special acknowledgement to our delegations and friends from overseas who have traveled over to celebrate with us. Welcome to beautiful Samoa. Our program for tonight is very short and we will keep formalities to a minimum. We have a great lineup of entertainment lined up by some legendary performers. As tonight is all about celebrating our efforts and enjoying this awesome setting and the refreshments on offer. However, it's first things first, as we are a nation founded on God. We must first invoke our Heavenly Father's blessing and protection on our celebrations tonight. Ele amataria le tātou whiawhia I le whiawhi, e au lava ona mua me mo tātou sā, ma mori la au whangaa. Tulai fo ilo nā ngā lelei malo ngā lofa, ia whapea fo ilo na puipuinga I lo tātou watunu. Le la ia tāpai ma le ava ma le whalo lava, lo sunga vere nā mosa powoa, o le ava Center Church in Apia, mo le taita ino tātou se talo, e tala I le tātou a whiawhi. O le a tātou tāpua I atu I le atua. O le tusi a Filipi lo na mta upue whā, whai upue whā, e maua I se manatu au tu o le nei aso. Let us rejoice in the Lord. But from the book of Philippians chapter 4 verse 4, we will whapelo na whaitawina, I autou oli oli le ali le au noa, o te toe whai atu I te outou, ia outou oli oli. Rejoice in the Lord always. Again, I will say, rejoice. O le afiafi le nei tali tono le afiafi wa uma o na tapena ina tātou te oli oli ma fia ai. A le afiafi e manatu ai upu le apostolo Paulo ina ua au ngani atu Paulo nisi o le au ngā lue ma lau whai ngā lue ngā le atua ina ia tātou ngā lue whātasi. Lana au ngani lea ina ia nanofo whātasi ma tautua whātasi le loto e tasi. E pei foi o na ia ile whi au o le tātou tuto o tasi Lenei Tausaga. Tātou ngā lue whātasi. A le whai ui unga lava upo Paulo na ia manatua ai ma toi wha malosi atu ai lau whai ngā luenga ma ia whapea atu ai. O mea uma lava tātou te whaia. Tātou oli oli le atua. Tātou oli oli le atua o na ia toe whapea atu lea. Tātou oli oli le atua. You know, in a time when Paul wrote this letter, he was urging his fellow workers that we must continue to work together in unity. We must continue to have the same passion and the same calling from God so that we may be able to achieve more for the nation. And right at the end of his writing, he said, rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice. O le oli oli la, I le upua Paulo le oli oli e aunga mai le atua. E whaavae mai le atua. Le tioa fo I le perofeta, au lātou vava ai atu. I le maoae o le tūlai mai o Papelonia, ai maise o ne pukanesa o na whapea lea o upua le perofeta. Pele funga mai ale vine, pele ai ani povi le lafu pile, fale manu, ai peitai au, o te oli oli a au I le atua. O lona winga o a whawhita uli o a whainga tae o ui ai, le tātou fō launga, ai maise o le tātou fō launga le nei vai tau. Ao tātou te oli oli lava I tātou I le atua. A wao ia o le aunga lea o mea uma. You know, when the prophet Habakkuk was looking at how the Babylonians have so much power. They have just defeated Egypt and looks like they're going to defeat Israel. And they were pondering upon the Lord, and Habakkuk say these words, though the fig tree may not blossom, though there will be no fruits in the vine, but as for me,
I will rejoice in the Lord. E ai lale se au le nei afiafi. O le oli e ao ina oli e le tangata o le atua. O le oli e ao na oli e whanau o le atua. O le oli e afua mai le atua. O le ta talo fo i lau whai ngā luenga e maise o le tātou atunu. Ia tātou ki tū whātasi. A iai se mea e ao ina tātou oli e. A pēr tātou whawhitaia le atua. Wa ulia le nei wha moe sili. Ono se fulu whātau sanga o le tutu o tasi o Samoa. Sa alo mai o tātou tua a. Sa mai le whita. A leo o tātou oli whātasi le nei aso. E au ailana tātou whawhitaia le atua. A wa o ia o le aunga o le tātou oli sanga. Ai maise o le oli o tātou loto. Whai mai leo Paulo. Ia o tau oli. O te toi whai atu. Ia o tau oli. Le atua le mātou tamā. O le mātou whamoe le nai ne fiafi. Mātou a wai whatasi ai o taitai o lau atu nuu. Su mai o le ao le malo. Ai maise o le sui o le fono o sui tō fia. Fio mai le fionga le lipa le mia ma le kapeneta. Ai maise o Samoa o ao o mātou poto le nei aso. Se o mātou oli whatasi. Se o mātou fia whatasi a wā o le whamoe o tau nuu. Lea ua tupu ai le ola o le la au o le soifua o le ola mai lau o fio. Mātou whaafitai e le nei afiafi. Mea uma mātou te whaia, ia maua lunga ai se vi inga o lau o fia o le nei afiafi. Ia mātou oli o na o oe. Ia mātou fia o na o le mea ua e whaia mo i mātou. Ia tū maua ia te oe le vi inga nei se yo o le whaavavau. Whamanuia i taitai o Samoa, whamanuia le pāle mia ma le kapeneta e maise o le whainga mālo, whamanuia fo iso mātou atunu, mai lava i maunga te tele. Se ia o lava i mātou whanau iti. Pamanuia le nei afiafi, a le mātou fia e tu watu i lau o fio. Nei a mātou oli a wā oe, o le aunga lea o mea uma mātou te whaia ievi. Ia oe ono Yesu o mātou wole mvala au atuai. Amene, amene. Ia lea wa te lapa o malo, maalo fo i o ngalu le falai au wa tapena ina le sunga le whawhengainga. Sulai foi le alofa maleanga le leo le tua. Il tātou wha moe le nea fiafi. Whawhitai Reverend, ia whamonua pēra lofo le tua, lo soifua, fo ilma alosi, whatumu pēla utu, ia walo wala wina. Thank you, Reverend, for blessing our evening with beautiful prayer. May our Heavenly Father continue to bless you with good health and wisdom as to assist you with your duties and calling. Ia ole vanga soe tato po kalame, ia ole vanga tu lea po le saunanga tu o le fionga le lipa le mia. Le ala ia te au le ava ma le whaloalo, ta paero o fionga lipa le mia, o fionga lau leo le amali atoa, leo e tea Plotava Smith, mo lau saunanga tu mo le nea fiafi. Alona mesa pati tele vi ia leli. Ia o te tausaga atu e te liliu lo tu tamtau mo lo tu ngavale na fatalofa lea. Shake the hand of the person next to you and ask him, how are you? How's your life insured? Ni fiafi. O te lei whai atu e kisi sesi na alwhatalofa. O tu lai le ava ma le whaalaora tele te tauai Samoa. O lea ua tapau tia o le tautianga wā le tātou whalere ngā fulu. Ma ua foi mai uta le waa na folau I mata lolo le vasa. Ina ua hae le whaatama soali inga, a le tato whainga malo, le tato malo ma le atunu. I le whaamana tuina o le onos hul whātausanga, o le alofa ma le angalilei o le atua mo Samoa.
Tu mau pe ia te ia le viinga le whamanu ma le whawhitai. Awa ana le ai le alofa le nā. Tātou te lepe nei i le tau a fiafi nei. Mo le atua i le nganga whawhitai tele i lau sunga le teitai o le Sauniga. Whamalofa la e au. Whamalofa manatu. Whamalofa i. Whamanuia mo tātou umani nei pō. O maea o na tapena whawhine toanga. Le whamoe moe o le tātou watunuu. O leo a tātou taunu mai i le toe aso. E whaai uai a tātou sa awhia whinga. Tātou momo ngā lofa, tātou te manatu ai. Le tautua malo o tātou matua. Le aso e le mawhaina ngalo i tala whasolopito. Ana le ai ana nafi, e le ai le so. A le fasili. O le a le mea tātou tapena mo nei mātai au mo le atunu. Samoa o lou tai au lea. O le tai au nā sa asa e o tātou mātua e le whaingatā ma puaponga. Tai au nā sa asa le lon mata malingi ma le loto whavauvau. Ma whano ai lo rātou soifua mo oe mā. Ia manatua pea, ia aua ni ngalo. Whamoe moe le nā o le tātou malo. Le fio atu o le fionga i le au mamalu o le malo, ma le masiofo. Sui o le fono o le sui tofia. Fonga vetalai ma le pālemene. Whaamsino siri ma le ofisa o le whaamsinonga ma le tātou malo. O le tātou malo. O le malo o tangata I tangata, mo tangata Samoa, mo Samoa, mo Samoa. Nei la fiafi e whailo leo, mo di atuai le anganga whawhtai tele, I le lango mai e Samoa atoa I Samo nei. Lima sfuru maritasi I tu malo mo le tātou watunuu, o le mamalu ali in whai pule tupu mae te mali in whai launga, whale tua matausi a inga matapau, whale o polu. Ua iu ma le manuia, le whamanatuina o le tātou wono se fulu ma le whātausanga. Mori voi le nganga whawhtai tele. I le tāpua I mai e Samoa lo alala ma pāpā ao I tawhai fio le laloranga. O whe lava o maua mai ai le tātou Sauniga muli le nei e fiafi. Whawhetai lau tau te talo mai, whawhetai lau tau tāpua I mai, whawhetai lau tau tua mai le atunu. O tau whaiva lo lofi lima, o lo whapenao na mātou afu ai ma lava. E ala I le sosia o whaamanuianga I lo tau walofa mai, I le TEUTEUINA o le tātou watunu. E mai tau fo I le tātou Sisigāfu'A lenei, pai asi tō tele o tātou malo mai whafo. Se mai tātou pat tele mo Samoa ma lava. Na malanga whapitoa mai mo le whaamanoe. Tele o lava tātou pati tātou loko. Hei! Mā lo whawhtai. I le tau ngofia pāsese n tō mai ai. I le tau ngofia fo I le tāpenanga o lo tō mai. Ai whawhetai tele le whaavanoina o tō temi. O tō malanga mai ai tātou te celebrate whātasi. Le whaamoe o le tātou watunu. E le whaiwhaina whangaloina tātou malo paanga diplomatic cause. What about a big hand for our diplomatic cause, our development partners? America, Japan, United Kingdom, China, who are the others? Singapore or Dubai? O le nganga le nā o le tātou wa fiafi nei le paia ma le mamalu mawalunga o le tātou pō, le tātou walo o le tātou fifia. Ma iai le talitonunga o le tātou maua se a fiafi fifia, ma se a fiafi manuia pe o na saunoa iai le sunga le teitai o le Sauniga. Tātou whawheloa I voi nisi o tātou malo whaalolongia wa lewa tātou te leitue mafuta. Tama whanau o le atunu wa lewa nei whafo. Tau ave ina le ngō Samoa I tūlanga tau musika. Tu whātasi o tō ao whanana Jerome Gray. My brother, Jerome, thank you for my black hat.
and also the legend Tiama, Fafo, and the kids. They will entertain for us tonight. On behalf of our government, we'd like to greet everybody here this evening and thank you for your coming to celebrate the last night of our 64th independence celebration. We would like to acknowledge the support of development partners of all our countries that support Samoa in many ways, economically, politically, and religiously. Thank you very much for your support. And lastly, we're going to launch a special campaign tonight. Le tūtāua lea e te tala i le whiawhiri nei, o le tauvanga a ai. Lima sūtasi tū malo Samoa, e a mata i le whiawhiri nei, o na tapena le tātou tauvanga a ai. Mai maua uma prices te tele, o tā pena i ai le tātou Samoa Tourism, ina ia tapena lava le tū malo ia le me ngata ai lana tāpenanga. Ai matua maua prices lei mo le whaamata ngō whiaina o le tātou atunu. Ma o le tātou campaign na le a mata atu nei, e whatoa whai tātou LAUGΑTOGI i a September. September le sa fufua le tātou festival fo i le sa tau o le TEUTEUINA, asoia. O le a sui lai titi, o le a vea ma aso tū ma nganu o Samoa. It's going to be our culture presentation week. Ia e liliu mai tū ma nganu wha Samoa o tā longa, pespesenga, ma sose me wha Samoa. O le a te tala i le tātou vai aso lesa ma sani na whai ia se tema ia fi aso tausanga uma. Ia ma le tūlanga le nā leo wa lilifa i ai wha moe moe o le tātou Samoa Tourism ina ia whai le awala e wha amamā, wha amatango fie, wha lau le leiu mai o tātou tū malo atoa. Lima sūtasi, luas fuli tu malo sa la whai, ai tolu sūtasi tu malo i nei. O te whiwhi lava, Miss Samoa, come here. Tu whatasi o tau ao, i le tausala o Samoa. O ia le nā, o le whamasino siri le nā, o le tātou tauvanga ai. Ia, alofa mai le atua purpur te tele le nei e whiawhi a tātou maua se a whiawhi manuia, ma se afi fia mo tātou uma. Manuia le malanga atua o tō uma pe atua te liu i whanua, ma maota ai mai se mea o lo tō walala ai, tātou tō e whailoa i fo i leisi e tātou Sisigāfu'A, ono su 5 tausanga i le lofa, ma leanga le leo le atua, so i fua mai manuia. Whaftaila o whionga le i Palimia mo le saungana matango fie. Ia e leto e Pasini Stala, o ule tanoa i le saunanga le i Palimia, ia e whai pe le tua le malosi i lo soifua, ia wha pe le tō wha tālai ma le loto, ia wale taita ino si o tātou atunu. Ia e peona whai atu le teimi o sola, e popu lava le tātou pōkalame o le nea fiafi. Ia le foi e whailoa atu e wha mai ai foi I ma le tūlanga Aloā'Ia o le tātou pōkalame, ia ai tātou mei atu I tātou whawhiwhianga pe ona whai atu ai le teimi o sola. Ai tātou te lei sia le tūlanga lea, ia e a foi le ava ma le whalalo e introduce atu ai pe whailoa atu ai tātou MCs, ia o lātou la ua lea lela a whafoina le tātou awhiawhi. Yeah, ole afionga ya Dr. Tua will be emceeing the rest of our event tonight, along with our resident chief orator, afionga ya Ai. So please give a few hands and I'll introduce onto the stage our MCs, Dr. Tua and Ai. Please stay onto the stage. Who will be emceeing and introducing our legendary acts as I've mentioned before. So our MCs, our legends in their own rights. Dr. Tua has emceed international concerts and events. And Ai is our resident orator. And you've probably seen him throughout the whole events for this past week with our celebration. So, and without further ado, let's enjoy the night. And
Please, we also acknowledge our entertainment for tonight, as mentioned by Honourable Prime Minister, Whionga Whanana Jerome Gray, Whionga Fafo and Tiama'a, as long as Tree, Wayno, and DJ 651, along with our band, One Sound from Brisbane. Whaftai, so Fuamei Manuia. Yes, so much about Selena Tato, what you know, the Nayafi. Ya olewa tato wa o mai ya ile tengi matua yo tato fia ma oli ai ua mai a leono se furu marifato sanga famana tuina Lenei Tausaga o ku farongo mai lo leongo pese mai ya asfarele nga ke ngai le o mai ya sololo Samoa saune celebrate le faiunga ya lo wono se furu marifa Tausaga o lewa mai yo le atua le nei mamao doctor. Ia, avea lenei avanoa, ia e whātalofa ma whawhelo atuai, pe ia mawalungo le mota, ia o te tautala ma le anganga whālualo, tautala ma le mingao, ia tautala fōi ma le whaitete, ia ono opa ia ma mawalunga le so, whapelea, ia o le awhanga tonu le malama, ia ma vili tonu le ifia le tamaitai, ia tusai fōi ma tōwhinga, ia wa tōwhia ai lo nei whātauwaa, ia awa le wha soina fōi ma le Whawhiwhiaina, ia o loto pa ia ma loto malu, ia e ana i whawhiwhianga le nei a fiafi ma le tātou whamoe moe. Ia o lewa, lea matal tātou whamoe moe ala i tātou whawhiwhianga, ia me se foi, ia o lewa whaelo mai, ia ua te tala i foi, ia ma le tātou vai o ona, tua, ia moe lantou wa lewa na fia, ma nao mia le vai o ona, ia o le tātou au serve, ile fiafi nei Dr. Tua, ia o le autora vau e whakasa, mai vai va se tai se pai pati mai ia o le lato taleni foi lea ia o lewa ngā lulue le nei fiafi. Ia au te tonu foi whangaia o leo o le a te tala le foi ma le tātou pā, ia o na whangasole niso tātou fuanga au te tonu, ia tu ngā tu lewa noa le tātou DJ, tā mai ni tātou pese na se lua whanova whili mūnai le pa ia ma le malu, ia wala watu le tātou whaili mai Brisbane, ia o mai loo tau e Sauni, ia tā mai se tātou pese, o na whasolo leo le tātou proclaim. Thank you very much, ladies and gentlemen. Looking forward to everybody having fun tonight. So sit back and relax and enjoy the entertainment for tonight. 64 years of independence celebrations coming to an end. Let's go. Enjoy and have fun. DJ. When you're in love with a beautiful woman, it's hard. When you're in love with a beautiful woman, you know it's hard. You know it's hard. You know it gets so hard. Everybody wants her. Everybody loves her. Check, 2, 1, 2. Everybody wants to take your baby home. When you're in love with a beautiful woman, you watch your friends. You watch your friends. You better watch your friends. When you're in love with a beautiful woman, it never ends. It never ends. You know it never ends. You know that it's crazy. You wanna trust her, then somebody hangs up when you answer the phone. When you're in love with a beautiful woman, you go it alone. Maybe it's just an ego problem. Problem is I've been fooled before by fair weather friends and faint-hearted lovers. And every time it happens, it just convinces me more. When you're in love with a beautiful woman, you're in love with a beautiful woman. You watch your eyes, baby, watch your eyes. Testing 1, 2, 2. Ooh, look for life. Check, 1, 2. Everybody tempts her.
2. Check 1, 2. Two. All right, thank you, DJ. All right, ladies and gentlemen, we're about to kick off our first performance for tonight. Our first performance, ladies and gentlemen, comes all the way from Brisbane, Australia. Any Brisbane people in the building, make some noise. Yes, all the way from Brisbane, Australia, representing all the Samoa communities up in Brisbane. So please, I don't know if my band's already. Give it to me one time. One time. Give it to me 2 times. Hit me 3 times. Ladies and gentlemen, give it up for Good evening, ladies and gentlemen. It's an honor and a pleasure for us to be here. Thank you so much to all our family and friends for inviting us, especially to our Prime Minister, Agency 43. We love you. Samoa, mo Samoa. Letawalana Solomona Efatatao Ile Alofa Ele Mavai Eva Eteleana Tinea Ese Olewo Ia Soma Maoleuso Ia Somale Na Ole Samoa Tuele Samoa Fala de la Aifa Anoa Noa Ai Oloanganga Aita Uso Tutuila Ua Eloita Vai Maiosa Moa Isisifo Emativa Aingoia Oe Oe Lava Oe Whanamaina Ia tupa tasi mai o toa ao. Ia whawhiwhianga Moamoa. Ia wana tala lo ino vata so whawhianga ne whiawhi. Ia wanga solo pen tātou whawhianga te whatalo whatia e pitua pau mai ni tātou mautanei. Ia malo lava soap. Another warm welcome to everybody. You're listening to the sounds of One Sound. There's a lie, a certain kind of lie, never dawned on me how
round of applause. so lonely. You
beside you, who likes to know that place is all I do. Oh, you were beautiful to me. You had a heart no one could ever see. Oh, yes, you did. Oh, yeah. You're a holy girl. Used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh, holy girl. Oh, yeah. You're a holy girl. Used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh, holy girl. I was the only one who offered to carry your books. Just gonna steal the leper in the dirty loads. I saw the day she found. We all wanted to ask God on the dance. We don't know how. Don't know how. First, it is dancing on top of the backing track. Who was come over the wall, boo said, Pod! Can he head? Holy girl, used to be so lonely. And you're a beautiful woman. Holy girl, said a holy girl. Used to be so lonely. And you're a beautiful woman. Holy girl. Ooh, used to be so lonely. You're a beautiful woman. Holy girl. Oh, yeah, yeah. Said a ooh. Now where you went to get it? I got the man I knew and I went to it. Now where were you, little girl? I said, where were you on our wedding day? Oh, hey, oh, give me back my ring. Oh, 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 I ain't gonna let you keep a thing. Oh no. Now where were you when I said I do? Everybody's laughing at my brand new suit. Now where were you, little girl? I said, where were you on our wedding day? Oh, hey, oh, give me back my ring. Oh, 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 I ain't gonna let you keep a thing. Oh no. Where were you when I searched the town? I turned the whole neighborhood upside down. Now where were you, little girl? I said, where were you on our wedding day? Oh, oh, give me back my ring. Oh, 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 I ain't gonna let you keep a thing. Oh no. Now where were you when I said I do? Everybody laughing at my brand new suit. Now where were you, little girl? I said, where were you on our wedding day? Oh, oh, give me back my ring. Oh, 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 I ain't gonna let you keep a thing. Oh no. Thank you. Yes, another big round of applause one time, ladies and gentlemen. TEUTEUINA Tasmania Toa. For few younger Matango and Matiu for Fonga. Matango and the Tato for only one sound band all the way from Brisbane, Australia. Mm.
Se ilunga te moelo fala Bermalolo te moe ma fana fana Mer o fea lenei lalula Ia te au mawai ia te man Tualo atunu umondi Se ilunga te torf I mai hele lau ele na foa I mai lea tu e whai mau tofi Hoe I Samoa Ma po mahi Ia e whai o le taloa Ia e pe o le taloa Relele I whea ai Hau lava I le vai Samoa, Samoa Ma po mai Ia e pe o le taloa Ia e pe o le taloa Pelele I whea ai Au lava I le vai And we know Maui atunu ue te vava mama wiwa saete le Samoa ele malo atu oe o ela upeni na tautele o le tamai na tu umutamai o le ponga elo uatamai o te whaawe tai E manatu a tiana Lenei afiafi ma le whaafonga mai o le tātou atunu o le tautua whaalualu ia a le itu lau o le tātou mālo. E pei ona iai le whaamoemoe Lenei ia ua taurunga iai ia porokalame o le tātou a tutu o tasi o Lenei Tausaga. Ia o le pōwhiawhia e on tata ua le temi o sola ia o le pōwhiawhia Lenei ia o le tali atu fo'i o le tātou mālo e tusa ai. Ia ma tātou Malo Aloā'Ia e mai se foi ia o le paia mawalunga o Samoa. Sa whapea o na tap wai ia o lewo mai loa e sei fia whātas I Lenei afiafi pe mo ila o na iai ia le amatanga o le tātou porokalame. Ia mo le afiafi nei ia le wano le fia. Nā o leo ia o le taimi nei. Ia wa uma tātou formalities. O tātou vaenga Aloā'Ia ia le pe o na talaina I le whainga alotu fo ia po le Sauniga Aloā'Ia lea sa taitaia e le sunga I le whawhiangainga. Ia na soe lea ma le saunoanga autu o le fionga le li pale mia. Ia ma o le taimi nei, ia o le taimi o le fia, ma le tala noa, ma le whaasoa. Ia ma o te lofo, ia wa tala whiangai, o na whamaea atu, ia a tātou whasalaunga tu sao. Mai le gym, a le sosi o tālonga soka, mai nei I le apia pa ia ae toe tali watu a tātou whasalaunga. I luma maota o le whale le malo. Lea foi o loo whaatino ai a tātou variety shows. Ia e pe ona, ia le tātou polkalame nei aso, ia ae o tau foi ona malo o loo le tātou vaenga. Sa mautafa ia wa alo foi le aso wha au ngase lau a fionga. Ia ae maise o le au whaingaruenga nei. Ia le aise meo iai ae ta paulava le mea o le maua se whafongafonga o se mai moanga lelei le tātou atunu o loo maua mai nei whasalaunga. Ia ae o le taimi nei. Ia whauma mai le tāpo kalame seu. Marulu atu le whaafonga mara me mo le tātou atu ke whapea seu manga. Ia whawhiawhianga o le ala whauma mai tiana ma seu ui lea o le tāua. O le whaafonga mai le saunoanga a le taitai o le tātou atunu o le whionga I le ripale bia. Ia pei ona iai le saunoanga autu le lea whiawhi. Ia ua mai ai ma porokalame Aloā'Ia. Ia mo le whiawhi le mara tautua whaalualu. Ia le itu lau o le tātou mālo e marulu atu e whaafonga o le tātou atunu.
pau mai ai nei ia le au nanga ia tātou i tūlau. Ia au te iloa, ia monisi a programe i le angai atu lumanai. Ia whaafonga pe iai. Ai whaamtai tēnane mai mua mai seo tātou atunu. Ia mois whaamtaranga o le tau tamari i le whaafonga mai. Ia malua me whaero tau kira ngaro tasi lawa le anganga ia te maua mai mātou uma. Ia whaamale ina lau whaafonga mai. Ia manu ia tele, ia whaasau mo le nei po ia fiafi. Mai i le whanitaaru po le nofuanga le nei. Ia le tosoka Samoa. I le pia pa pato pa soifua le nei fiafi. Soifua ia.